Ukrain yemekleriniñ çeşitligi, yahşı servis ve yüksek keyfiyet Kiyev Yevrovideniye musafirlerini qarşılamağa ve sıylamağa azır. Olar içün mahsus teklifler bar. Paytahttaki restoranlar musafirlerni nasıl yemeklernen ayrette qaldıracaq eken, bunı mühbirimiz tarif eter. Set üç yemekten ibaret. Sizni tanış etken edik, buzaq eti, turşu qapıstadan ve qaz cigerinden pişirilgen krem şorbası, tamır meyvaları ve qabaq kreminen mangalda qızıltılğan çerkas papiyi. Ve şu sırada ev hoşafı, vişneli ya da tsitruslı. Bunıñ ile buz klükvası içimligi teklif etile. Bu üç yemekten ibaret set menüde eñ paalı soylardan biri ola. Fiyatı qararnen 27 dollar tura. Bu yemeklerni eskiden qalğan retseptler boyunca pişireler. Kulboynu süit yardımı ile buz etinden yapıla ve soñra onı kömürde qızartamız. Bunıñ içün tüsü qara ola. Soñra yermantarlı vinegret ve Zakarpatye qaşqavaldan pişirilgen fondü ile musafirlerge beremiz. Öz mahsus tekliflerini musafirlerge paytahtnıñ 102 restoranı azırlağan. Kontseptsiyağa köre, üyle ve aqşam yemekleri milliy üslüpte taqdim etile. Menü em adetiy ukrain, em halqara yemeklerinden ibaret. Setleriniñ fiyatı 11, 19 ve 27 dollarnı teşkil ete. Bizde adetiy Kiyev küftesi ve aynı sırada fuagra, yani qaz cigeri ile pişirilgen Kiyev küftesi bar. Borşnıñ da bir qaç variantı taqdim etile. Adetiy borşç, soñra islengen toş et, quru erik ile pişirilgen borşç, sarı borşç. Varenik ve derunlarnıñ da tadını baqa bilecekmiz. Mahsus Yevrovideniye musafirleri içün kiyik tarla degen qarışmasını azırladıq. İçinde bal şerbeti ve ot içerligi bar. İçimlikni yarış timsali tüsünde olğan yemişlernen bezeteler. Меня вдохновили казаки. Kazaklardan ilham alğanım. Böylece bizim eski qıymetlerimizni tasvir etmege tırıştım. Bilgenime köre, kazaklar bal içimligini pek seve edi. Şunıñ içün içinde em bal şerbeti, em ot içerligi bar. Çünki Ukraina da faydalı otlarğa zengindir. Aştan soñ dünyaca belli Kiyev tortu berile. Onıñ hususiy retsepti bar. Er bir pitesi eñ azından 6 saat devamında pişe. Deyler ki, tadına aşçınıñ keyfi bile tesir ete eken. Уникальность приготовления. Hususiyligi pişirilmesinde. Fabrika kombinatlarda olğanı kibi pişirilmey. İçinde un asla qoşulmay. Mında yımırtalarnıñ aqı, ceviz, sarı penirden başqa bir şey qoşulmay. Yevrorestovi Kiyevniñ restoranlarında mayısnıñ 8-14 künleri arasında keçirilecek. Riayetkârlıq programmasını kütleviy festivallerni azırlağan mütehassıslar işlep çıqarğan. Tafsilâtlı malümatnı Yevrovideniyanıñ resmiy saytında tapmağa mümkün. Olesya Gurbik, Aleksandr Bugay, UATV.